en Banco Atlántida, con mi nombre, Santiago Zúñiga Cruz. La dirección es Tocoa, Colón, Honduras. Así es. Campo, gracias. Ayúdenlos con el objetivo. Sí, con el objetivo de comprar el equipo de sonido para predicar el evangelio. Así Campo, es. gracias. Cuando Dios toque su corazón, varón, mujer, ahí está el número de cuenta. O me puede llamar al 8816-4674 para venirlo a traer donde Dios le toca el corazón. Está cerca de Tocoa. Yo vengo. A la persona que anda buscando en Jutiapa, dale el número. A la persona que ando buscando aquí en Jutiapa, llámeme al 8816-4674. Si no, mi número de Tigo, 9914-2119. 9914-2119. A la persona que ando buscando aquí en Jutiapa. Y a un anciano ya avanzado, de unos 80 y más años. Él es Sí. seguidor tuyo. Él es seguidor de ese mensaje que Dios pone en mi boca. Y la Así hija es. de él te habló. Y me habló la hija de él. Me habló. Así es de que si están viendo esta transmisión, llámenme al 9914-2119. Tal vez el león, ¿ves? Vive el maestro. Dígame. Hartaste a la madre que lo parió. Eso quería un diablo que le dijera que hartara a la madre que lo parió. Bueno, ya saben, estoy en Jutiapa y la persona que estoy buscando está mirando el video. Puede llamarme al 9914-2119. Es un anciano ya de una edad avanzada que conocen el Evangelio de Cristo como está escrito. Ya saben ellos. Por eso los que son de Dios oyen la voz de Dios y me llaman a mi persona porque Dios les ha dado la sabiduría y el entendimiento. Eso me llaman porque se gozan con la verdad de Dios, se edifican con la verdad de Dios. Así es de que aquí estoy en Jutiapa, Atlántida, frente a la Policía Nacional. Aquí estoy. El 1 de febrero, todo el mundo ya sabe, voy a una batalla oficial con Vladimir. Necesito su apoyo de ustedes, varones. Que pierden porque muchos predican un evangelio lleno de basura. No dicen la verdad. Y hoy no se sabe quién es cristiano ni quién es cristiana porque hieren a diablo. Así es. Aquí estamos, gente, en Jutiapa. Aquí estamos. No sé si están viendo este video los de Jutiapa, Atlántida. José Cortés, gracias. José Cortés está conectado. Amén, José Cortés. Necesito su apoyo para esa batalla el 1 de febrero. Douglas, gracias. El tranquilo, gracias. El tranquilo, tranquilino. Gracias Marlon por esa. Ayúdenlos con el objetivo, son 7 ballenas. 7 ballenas que necesitamos. 7 ballenas. Estamos recolectando el dinero del equipo de sonido para predicar el evangelio, para equipar la Prado. Así es. Chao, gracias Douglas, muchas gracias. Amén. Chao, gracias. Bien. Chino, gracias. Chao, muchas gracias. Estamos en Jutiapa, Atlántida. Los que Dios toca pueden venir aquí a frente a la policía. Versailles, muchas gracias. Versailles, la loción que deja impactada la calle. Soto, gracias. Versailles. Alberto, gracias. Así es. Chávez, gracias. Andaluz, gracias. Adaluz, gracias. Que estamos siempre vivos para glorificar a Dios. Gracias a mi Padre que me da esa salud. Freddy, gracias. Gato, gracias.
¿Dónde anda, Apóstoles? Clifford, gracias. Aquí estamos en Jutiapa, Atlántida, aquí estamos en el centro de la ciudad. Adaluz, gracias.